Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Sadaqallahul azim. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keu mandum para al dan sahabat beliau sekalian. Kata-kata takzim lôn tuan keu mandum ulama Aceh. Kata-kata takzim lôn tuan keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, nyang na di Aceh, di luar Aceh, atau di luar nanggroe. Jadi, mantong masalah Bangladesh, Myanmar nyang ka hanyut keunoe u bumoe Aceh. Jadi, beuneuteupeue lé droeneuh masalah peukara-peukara manusia peurahu Bangladesh Myanmar nyan hanya masalah sindiket perdagangan manusia, syedara-syedara beumeutuwah. Awaknyan sideh di gampông kon lé meuseubab prang atau jipoh lé Hindu Buddha nyang na di Myanmar. Tapi leubeh khusus, nyan adalah keureuja-keureuja sindiket perdagangan manusia nyang na deungon jipujuk awaknyan sideh di nanggroe jih jiyue peubloe harta beunda mandum lumoe keubeue kaméng. Deungon iming-iming awaknyan jiba u Malaysia, seulanjut jih awaknyan akan jiba u Amerika atau neugara-neugara Eropa lainnya. Beuneuteupeue lé droeneuh, wahai bansa lôn, bahwa le cit neugara-neugara keu lhée nyang hán jiteurimong awaknyan. Le that neugara-neugara donya nyang hán jiteurimong awaknyan. Peue seubab jih nyan geutanyoe hana tateupeue. Dan beuneuteupeue lé droe di dalam buleuen 5, padub-padub droe tekong darat jidrop lé keurajeuen Malaysia dan 240 droe seukian warga Rohingya teurombang-ambing di laôt kareuna hana lé kontak deungon tekong darat. Dan barô lhée uroe sibeulom nyoe, peuet droe tekong darat jidrop di Malaysia. Nyan mandum keureuja-keureuja sindiket perdagangan manusia. Jipujuk awaknyan Bangla Myanmar sideh di nanggroe jih jiyue peubloe mandum harta beunda untuk dimé u luwa daerah, teukhusus nanggroe tujuan adalah Malaysia. Jadi, Malaysia jinoe ka meurasa bosan deungon keuhadiran awaknyan, syedara meutuwah. Kareuna peue? Kareuna tingkah awaknyan mungken sangat beubeda deungon tingkah geutanyoe bansa Aceh nyang na di Malaysia. Nyan ban syedara meutuwah, awaknyan leubeh kreueh lom ulée daripada ureuëng Aceh. Hán jeuet jiatô dan leubeh arogan le nyang jeuet keu samseng. Meunan syedara meutuwah. Jadi video-video lôn nyang lôn peugét baroe, nyan kheueh nyan tujuan geutanyoe harôh tajaga Aceh nyoe. Beusaban-saban teujaga, walaupun awaknyan agama jih Islam, tapi geutanyoe teutap harôh dalam pantauan. Awaknyan teutap harôh dalam pantauan 24 jam oleh pihak kepolisian atau pihak imigrasi. Kemungkinan besar awaknyan meunyoe bak peunampungan teulalu lama akan jiplueng syedara meutuwah, akan jiplueng, akan jihubungi lom ejen-ejen nyang na di Indonesia, akan jiplueng awaknyan. Meunan syedara meutuwah, kareuna tujuan tunggal awaknyan adalah nanggroe Malaya. Nyan, cuma ka teurombang-ambing, ka tatulông lé geutanyoe, kareuna tujuan dasar awaknyan adalah nanggroe Malaya, syedara meutuwah. Jadi, beusabe-sabe dalam pantauan, kareuna ka neupeutreun awaknyan sinoe di bumoe Aceh, beusabe-sabe dalam pantauan. Kareuna kemungkinan besar awaknyan akan dimita ceulah untuk jiplueng daripada kem-kem nyang ka teuseudia. Meunan syedara meutuwah, jadi video-video lôn baroe bék neupeupanyang lé, kareuna awaknyan pih ka neupeutreun keunoe, demi keuseulamatan neupeugah, jadi 'oh noe mantong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari pat, Teungku? Saudara. Terima kasih, Bu. Jeuet, jadi meunan syedara meutuwah, lôn harab beuneupantau 24 jam awaknyan. Ka jeuet, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.